lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live. Kusu Maharani Chelagango chwng Bormasora VC ni wngwi bwskangni 7 tarik November o chini je Agartala Astobal o mass gathering tongmani, abo postpone wngwi thangkha 28 November, aboni bagwi kaisa prochar khaimani chwng. Borok chini Tipra Mothano BJP sorkar belai no kirijakha, borok kirijakmani karon no chini omono permission rwna nailiya, chwng haini bagwi future o teisa khainani chesta khai tongo, borok bwswk koibar permission riya nainai, chwng to nainai, chini oro sudu chini Tiprasa simi ya, chini North East ni teibo phainai Assam, Nagaland, ayang rokni phainai chini kotor kotor leader phainai, chini North East ni leader kotor kotor rok phainai, manjak phainai, chwng aboni bagwi bwskango